hirmsasti tahaks küll, aga ei, veel ei pane, et praegu kõigepealt lähme Nordikusse, teeme väikse peo. Homme vaatame, homme ju tegelikult hakkavad alles filmid pihta, et reaalne, ütleme, jalgade seina peale panemise hetk tuleb korraks, ma arvan, et umbes pühapäeval, siis kui kolm päeva on festival käinud, siis on niisugused sünniraskused üle elatud, aga noh, ikka on väiksed asju nii kogu aeg ajada, et jalad seinale ikka lõpuks 13. detsember. Mis sa ütled neile, kes lähevad kinno, kes tulevad 14. PÖFFile? Tulge, see on kõige tähtsam, tulge, vaadake neid filme ja kui te ei oska valida, olete hädas, siis usaldage soovitusi, mis on teil näiteks Facebookis üleval ja muidugi lugege kataloogi. Ostke kataloogi ja lugege seda ja te teate, mida head vaatama peab. How you doing? Thank you.